Saluton, homoj! Kun vi Esperanto per VKanal kaj Irina Gonĉarova. Eble vi memoras, ke iam ni lanĉis rubrikon, kiu nomiĝas Poezio. Do, hodiaŭ, fine de tiu ĉi jaro, ni prezentas al vi novan, la duan filmon dediĉitan al tiu temo. Kaj ĉi-foje temas pri Hilda Dresen. Do, bonvolu spekti kaj ĝui. Hilda Dresen, elstara Esperanta poetino. Ŝi naskiĝis en la jaro 1896, do en tiu ĉi jaro, ĝuste en tiu ĉi majo, ŝi havas 120-jariĝon. Kaj ni volonte rememoras ŝin, deklamante ŝiajn belajn lirikajn poemojn. Hilda Dresen esperantistiĝis, kiam ŝi havis 17 jarojn, kiam ŝi ankoraŭ estis gimnazianino, kaj loĝis ŝi en Estonio, inter kampoj, arbaroj, floroj kaj boskoj. Ŝi estis filino de arbaristo, kaj tio multe influis ŝian karakteron kaj ŝian lirikon. Ŝi preskaŭ 40 jarojn laboris kiel telegrafistino en Tallinn. Ŝi havis modestan profesion, sed ekde 1922 jaro en ĉiuj esperantaj gazetoj, revuoj, ĵurnaloj aperadis ŝiaj poemoj, originalaj kaj tradukitaj. Interese, ke ŝi mem traktis sin pli tradukisto ol originala aŭtoro. Tamen ne konsentas kun ŝi Kalomano Kalocsay. Li skribas: Ŝi rigardas sin pli tradukistino ol originala poeto. Ŝi ne estas prava. Ŝiaj tradukoj ja estas belegaj, sed laŭ mia sento, ŝia talento montriĝas plej libere ĝuste en ŝiaj propraj poemoj. En ili ŝia lingvo estas ankoraŭ pli elasta, pli esprimiva, pli harmonia. Do, ni povas konvinkiĝi pri tio, aŭskultante kelkajn versojn de Hilda Dresen. Betulo. Malmulton bezonas okulo por esti ravita. Jen tegis sin nuda betulo per verdo subita. Ho, kia belec-senmezura, betul-beltalia, sur fond de l' ĉielo lazura, en rob' freŝfolia! Kaj kvazaŭ amaton atendas ĝi nun ornamite, renkonte la branĉojn etendas, sopire kaj fide. Kampofloroj. Sur vojflankoj senombraj, por plezur' de l' okuloj, inter floroj sennombraj bluas la kampanuloj. Ili siajn kalikojn movas vento lulate, milde softan muzikon tintas plej delikate. La muzikon ravite Veroniko admiras, bluokule, medite, ĝi pri io sopiras. Ĉiuflanke koketas la liknid-rozkolora, kaj por ĉarmi ridetas kun allogo petola. Volupteme impresas la orflama galio, bonodor' sur ĝi pezas kiel dolĉa ebrio. Aŭskultadas kviete la rondkapa knaŭtio, sin forturnas diskrete, cerbumante pri io. Amsekretojn enkaŝas blankpetalaj lekantoj, kiujn ofte alpaŝas por konsulti geamantoj. Strangajn revojn aspiras la silen-interesa. Viziketoj sopiras pri ektuŝoj karesa. Kaj ciano rigardas el la densa spikaro, kun ĵaluzo ĝin gardas la altkreska sekalo. Pasas tago, kaj drone mortas ĉiu koloro. Same mortas sensone kampanula sonoro. Eriko. Floras la eriko, floras la eriko, bonodoro rava kaj abela zum. En kviet' mirinda sole ĉe muziko kaj kareso milda de l' aŭtuna sun. Sidu nun aŭ kuŝu, kaj vi kvazaŭ dronas en la lilaj ondoj de l' eriko-mar. Tuta erikejo nun por vi aromas, dum vi tiel kuŝas meze de l' florar'. Sed memor' min kaptas, kaj kun ĝi doloro, ŝiriĝante kiel veekri el mi. Ho, se povus iu, kiun baras foro, sur la erikejo kuŝi kiel mi. Tro kruele. Vi skribas: Renkontiĝi ĉi-somere ne devas ni, nur en venonta jar' vi min ekvidos. Estas ia bar'. Sed kia bar'? Mi ne komprenas vere. Ne povas mi kun vi konsenti, ĉar al vi mi tiras min insiste kaj sincere. Aĥ, tro kruele, kara, tro severe vi punas min pro mia stulta far'. De longa lango troa babilemo, en kiu certe estas sola font', ke nia intencata nun renkont' fariĝis jam de ĉikanado temo. Jes, pravas tamen mia dir' konstanta, ke pli suferas ĉiam pli amanta. Estis la amo nur vorto. Estis la amo nur vorto, vorto nenio dira. Iĝis nun senco kaj sorto al la anim' sopira. Estis la am' nur fabelo en infanaĝ' legita, iĝis realo kaj vero per via ven' subita. Via alven' forskuegis la letargion vintran, kvazaŭ printempo revekis koron ĝis nun mortintan. Kredu aŭ ne kredu. Kredu aŭ ne kredu tion, am' miraklojn povas sorĉi, spire rompi la glacion, el la rubo perlojn forĝi. Ĉu vi neas kun indigno? Fakto tamen fakto restas. Jen klarigo de l' enigmo: amo mem miraklo estas. Nu, mi esperas, ke vi same ĝuis, spektante tiun videon, kiel ni ĝuis, kiam deklamis la belegan poezion de Hilda Dresen. Kaj mi devas al vi konfesi, ke fakte ni preparis serion ankaŭ por alia nia jubileanto de tiu ĉi jaro, temas pri Deŝkin, sed bedaŭrinde ni ne sukcesos jam prezenti al vi en tiu ĉi jaro tiun filmon, do atendu ĝin komence de la sekva. Ĉion bonan, restu kun ni en la sekva 2017-a jaro, kaj ni kore gratulas vin okaze de la veno de tiu ĉi jaro. Estu feliĉaj, vivu ni ĉiuj en paco, senmilite, en amikeco, kun amo kaj feliĉo. Ĝis!